Адыгэ лъапӏэх, мо зэ шъукъэдаӏу. Тхьэм мы дунаир къызегъэхъум аӏо, къыгъэхъугъэ дунаир ащ ыгу рихьыжьыгъагъэу. Ащ идэхагъэми Кавказыр танджы фишӏыжьыгъагъэу. Ти Кавказы лъапӏэу, тянэу ыкӏи тят, ӏошъхьэмэфэ дахэр лъагэу зышъхьащыт, зитхьапэхэр зандэу уашъом дэӏэбай, сыдэуи удах о, тихэку тидунай! Шӏугъэу щыӏэ пстэури Тхьэм о къыпхилъхьагъ, о пфэшъошэ бынэуи тэ тыкъыуитыгъ, лӏыгъэр тыгу илъэу тэ удгъэгъунэн, шъхьафитыныгъэр тиӏэу о тыпщыпсэун. Дунэешхом екӏоу тищыӏакӏэ тэ дгъэпсын, Ихэгъэгуи шӏомыдахэу дунэешхом зи темыт. Ау Кавказым нахьы дахи баи ащ темыт. Ащ фэдизыр зидэхагъэр хэти тфемытын. А орэдыр агу илъэу адыгэхэр Кавказым илъэс мин пчъагъэкӏэ щыпсэугъэх, Хэбзэ дахэрэ цӏыфыгъэшхорэ зыхэлъ лъэпкъэуи ахэр хъугъэх. Ащ яхэбзэ дахэхэр лъэпкъ гъунэгъубэмэ зэлъаштагъэ. Ащ яхэку ибаиныгъэ дунаем тет цӏыф лъэпкъыбэми зэлъашӏагъэ. Ары пакӏошъ, мэлышъокӏэ тятэжъхэм дышъэр япсыхъомэ къахахэуи ахэм зэхахыгъэ. Хымабэмэ къэкӏонышъ, а дышъэр тятэжъмэ ашӏуахьынэуи рахъухьэгъагъ. Ау гухэлъыр иӏэу Урымым къикӏи, Джисони иаргонаутхэр игъусэу хы гъогумкӏэ къежьэгъагъ. Джа лъэхъаныр ары джы непэ шъодгъэлъэгъущт хъугъэ-шӏагъэр зыхъугъэр. Ар зэхьылӏагъэр мыдаӏоу шъом икӏырэм къехъулӏэ хабзэр ары. Цӏыфыр мыдэӏоныр нэӏоным къыхэкӏы. Ащ фэдэ мыдаӏорэр шъом екӏы. Хабзи бзыпхъи ар апэкӏы. Гъунэгъуи, лъэпкъи зэренэкӏы. Етӏанэ мыуцужьыхэ мэхъушъ, къеуцукӏы. Ащ фэдэ цӏыф лъэпкъым къыхэкӏыныр джы непэ закъоп къызежьагъэр. Ау ар апэу къызэхъулӏагъэу, зицӏыф лъэпкъи ыгу зэбгъагъэу, зитхьи хинэжьыгъагъэу зыцӏэ къэнэжьыгъэр Мэдэе. Ар зыхъугъагъэр бэшӏагъэ, зыщыхъугъэгъэ чӏыпӏэр Кавказ. Мы унэ зэтетыр зыер ятэшӏу. Ар къушъхьэчӏэс хэгъэгум ипачъыхь. Мэдэе цӏэрыӏо ар ят. Ятэшӏу зэтипачъыхьагъ. Ар нэр пӏэпихэу лӏы къэбзагъ, адыгагъэм рикӏыщтыгъ, хабзэм тетэу псэущтыгъ, лӏы зэфагъ ар, лӏы дэгъугъ, бгъэшӏон фаер ыгъэшӏуагъ, бгъэсэн фаемкӏи лӏы пхъэшагъ, тинартыжъхэм афэдагъ, дэгъур ыпсэм фигъэдагъ, пыим ыпашъхьэ лӏы ебгагъ, лӏы дэгъугъ ар, лӏы пхъэшагъ, марышъ, ар шъуапашъхьэ ит. Зиусхьан, а зиусхьан, узгъэгумэкӏырэ сэбгъэшӏэн плъэкӏына, зыгорэ пфэсшӏэн слъэкӏын щыӏэна? Опсэу, сикӏал, тхьауегъэпсэу. Бо осӏон фаешъ пшӏэнэу сыпсэп. Сишъэ пӏэ илъынэу е Адыгэ хэкум цӏыфэу исыр зэкӏэ о къыпщыгугъыныр бо ӏоф хьылъэ, бо къин. Тэрэз. Шъыпкъэ, зиусхьан. Ау упшъыгъэба? Сыд къыолын, нычэпэрчэщым окӏоу къэкӏожьышъ мыщ уӏут. Мафэри кӏуагъэ, пчыхьэри къэсы пэт. Умыгумэкӏ, сикӏал, сэ сыӏофэп. Сэ стыгъэкӏи сызэгъэщтэп, сымыгумэкӏыни сфэлъэкӏыщтэп. Кӏо, кӏо, сикӏал. Умыгумэкӏ, о уиӏофи плъэкӏырэр хэгъэкӏ. Баджэм фэдэу шъэфы кӏуашъэу, шъэфы-шъэфэу тихэку къешэу, хымэ къухьэу тихыӏупшыхьагъэ сыда зыфаер? Сыд зылъыхъорэр фэмыгъотырэр? Ар къэзышӏэнэу сэ згъэкӏуагъэхэу, хэшыпыкӏыгъэ тичӏынэшъо сыд джы нэс сыкъэзыгъэлъажъохэрэр? Сыда ахэр къэзгъэсыжьхэрэр? Зыгорэкӏэ мыхъун горэ къяхъулӏэгъэна? Зыгорэкӏэ пыир къатекӏогъэна? Хэт ар? Сэры, Батыр зиусхьан. Шӏуфэсыжь апщи, Батыр. Узыщыӏэм щыщ къэбар. Ау зэхэсхыгъэр шъыпкъэ, пыир къэсыгъ, зиусхьан. Хэтмэ ащыщых. Ахэр урымых, япащэр Джысон. Ар гъэр къэтшӏыгъах, мары джы къащэ пэт. Ау гъусэхэри ащ иӏэх, зиусхьан, якъухьэ джы хым тет. Мэдея! Мэдея! Мыщ тыщымыгъэт, зэрэхъугъэр зэкӏэ къэӏуат. Мэдея! Тыщыӏ пшъэшъэжъыер, тыдэ кӏуагъа? Ар мыдэ емыгъу, мыдэ емыда. Мэдея! Сыд емыкӏуа джы о пшӏэрэр, мыдэ емыгъу, мыдэ ембитэмал. Мыр умышӏэ, мыр умыӏо, шъоӏошъ ренэу сауж шъуит. Сыд джы къэгъазмэ, сыд джы пшӏэрэр, мыдэ емыгъу, мыдэ, сыд джы хъулъфыгъэхэм адэжь узфежьагъэр? Хабзи бзыпхъи пщыгъупшагъэу. Сыд хабза о зигугъу пшӏырэр? А сэ сянэ лъапӏ, сянэ дах. Адэ, адэ плъэкӏмэ сэ сигъашӏэ, пӏэм чӏэлъэу о сӏыгъ. Ары, сӏыгъ о ӏадэм дэлъэу. Сыгуи сыни къэмыгъаплъэу. А сыбзэм фэдэ сянэ лъапӏ, ащ фэдэхэр сэ къысэмыӏу, пкӏэнчъэу ори умыцӏацӏ. Сэри си Тхьэ семыгъапцӏ, сэр сфэщыӏэщтэп, сян. Сщыӏэщт сӏони, узгъэпцӏэн! Мэдинэ! Къэгъаз, Мэдинэ! Шъукӏу! А тхьэ зэуагъэр сэры! Зыгорэ къытишӏат мы пшъэшъэжъыем! А тхьэ гущэ къысауи! А тхьэ зэуагъэр тэры! А сыгу гущ! А сыгу гущ! Мэдэя! Мэдэя! Мыр хэт зыщыщыр? Джары Джысоныр, зиусхьан. Джасон, Джасон, сыдэу ар цӏэ гоӏу, ежьыри ӏэджышъо тӏэкӏу теоми, тӏэкӏу ыпцӏэ-лъапцӏэми, сыдэу лӏы къабз, лӏы гуах. Сыда мы джашъор мыщ къэзыфыгъэр, тынч яунэ изыгъэсыгъэр? Хызекӏо-зепхъуакӏор, зиусхьан. Ылъэкӏэу щытмэ ар зышъхьасын, бэджэшъым фэдэу ащ имышӏукӏын мы чӏылъэм зыпсэ къытехъуагъэп. Ау мы зэм имурад къыдэхъугъэп. Тидышъэ ехьыфэ ар бэрэ нэцӏэн, ыцӏэ фэдэ къабзэу ар бэрэ джэшъон. О мы кӏэлэ екӏур, о убыщэ фэдиз батыр. А сидах, ащ нахь екӏурэр уимыӏофы уибэлагъэ хэмысэныр. Мыщ изакъуа? Хьау изэкъуахэп, зиусхьан. Фарзэ псыхъо дышъэр рахьыжьэгъагъ, ау ари зэкӏэри къатехыжьыгъэп. Игъусэмэ ащыщхэр гъэры къэтшӏыгъэх, адрэхэр къухьэм исэу хым тетых. Аферым, сикӏал, тхьашъуегъэпсэу. Къакӏорэ пстэуми тидышъэ ахьынэу зэрэфэтымыдэщтыр дэгъоу агурыжъугъэӏуагъ. Джы мыдэ мор, модэ щэритӏурэм чӏадз, сэхри пытэу пчъэм шӏухадз. Тхьам ыӏомэ, неущ пчэдыжь ащ ышӏэрэ щыӏэмэ къетлъэгъун. Бо дэгъу, зиусхьан, ар тэ тшӏэн. Адэ, сядэжь, мо тыкъежь. Неущи пчэдыжь. Мо лӏы шӏагъом сыд илажь? Сятэ неущи сыд ащ ыӏощтри? Сыд фэмыхъоу къыригъэӏощтри? А сэ слъэгъурэр боу лӏы пагэ. Гугъапӏэп узыфаер ащ къыпфиӏоныр. Ау сэ сэшӏэ, ащ шӏонэщт иадыгэ. Ащи идэхэнэп ежь зыфаер пӏуимыхыныр. А къаигъэхэр зэшӏуанэмэ зэшӏокӏына? Егъэзыгъэм фагъэӏуныр агу къэкӏына? Ау мыгубжхэу мо лӏы шӏагъор аукӏына? Ар ерэмыд, ар сэ сфэлъэгъунэп, сфэщыӏэнэп, си Тхьэ сщыӏэуи къысфидэнэп. А джы сэӏо, си тхьамыкӏ, сыдым садэжь укъыхьыгъ? Зы нэплъакӏэ сыуемэкӏ. Сыдэу ӏофышхо къысфэпхьыгъ? Сыдэгущэ сыкъыпӏуплъи, о унитӏум сыкъычӏаплъи, гъэр мыкӏожьы сэ сыпшӏыгъ. Зиусхьан, Тхьэм ынэшӏу къыпщыфэн. Мары ныбджэгъухэри къэсыжьыгъэх, урым гъэрхэри къыздафыгъэх. Ау чэщ-зымафэ гъогу тетыгъэх, мэлэкӏагъэх, тӏэкӏуи пшъыгъэх. Моу, тӏэкӏу дэдэ горэкӏэ загъэпсэфымэ, зы фыгукӏэ гори зыӏуагъафэмэ, тежьэни хыӏушъом тадыкӏон, а къухьэм исхэми яӏоф тшӏэн. Сикӏал лӏымэ ялый, пыир тизэфэдэ пый ар сэри сыкъэбгъэнэкъон, къыстеф, сэри ащ сыкӏон. О дэгъу, зиусхьан, тызэдэкӏон, фэшъуашэмкӏэ пыим тыдэзекӏон. Аферым, сикӏал, сэ сыкъыппэплъэн. Мыдэ ех. Джар тӏэкӏу кӏалэми адыгэлӏ сипшъашъ. Хэт ущыщкӏи фэгъэгъу иӏэп, ащ къыуиӏуагъэр дэгъу дэд. Ащ нахьышӏуи сэри къыосӏошъуниеп. Сыд? А сэ тӏэкӏу сыпсэм фэд. Джы о къапӏорэр зыщыщыр сыд? Зи умыӏуахэу о ущытэу, сэ сыпачъыхьыпхъуи пэтэу Батыр фэдэ пщы къодыер къэуцунышъ, сэ сиумысыныр Сыдэущтэу ащ уфэбдэгъах? Зы гущыӏи еӏогъах. Сэ сыпачъыхьыпхъуба? Ащ сэ хабзэ къысихын фаеба? Сэ сыпхъоу спхъу гъэшӏуагъ. О тӏэкӏу блэкӏы унэӏуагъ. Хабзэ къызхэкӏыр цӏыфыгъ. О цӏыфыгъэ пщыгъупшагъ. Пачъыхьныгъэм удихьыхыгъ. Ар сипшъашъэ адыгэ шэнэп. Ар тихабзэ зыкӏи екӏурэп. Гъашӏох ыкӏи зягъашӏу. Хэти щыщи шъхьакӏо иӏ. Ахэр лъы тӏэкӏу псэу иӏ. Джащыгъум ори уалъытэщт. Къыптефэрэ шъхьэкӏафи къыуахыщт. Асят, угу къысэмыгъабгъ. Ори сян къысфэгъэгъу. Сэ егъэзыгъэ джы сыхъугъ. Шӏу слъэгъугъэм гъэр сишӏыгъ. Ащ сыдемыӏэн сэ слъэкӏыщтэп. Шъори ар къысфэжъудэщтэп. Ау зыхъукӏэ сыдэу тшӏын? Сфэлъэкӏыщтыр ащ фэтшӏэн. Марышъ, тыгъэри къохьажьыгъ. Зэошхэри сяти пшъыгъэу щысых. Джы ахэмэ языгъэпсэфыгъу, яшхэгъу. Яонэшхэри хьазырыпсэу щытых. Синасыпышъ сэ ащ сытефагъ. Сэ джы лӏымэ къыскӏэуагъэшъ, кӏэлэ гугъур къыстекӏуагъэу, хабзи бзыпхъи тшъхьарихыгъэу, гъэрым фэдэу сещэшъ сэкӏо. Мыр умыӏо, мыр умышӏэ, еӏошъ сыгу къекуукӏы, екӏурэ пшӏэрэр сэри сэшӏэ. Синэплъэгъу блэзгъэкӏы хъущтэп. Мыщ фэдэ федэу згъотыжьыщтэп. Арышъ, егъэзыгъэм сытеӏэным пае, кӏодыпӏэм сичысон исщыным пае тшӏэнэу щыӏэр джы тшӏэн фае. Адыгэ ябый! Зиусхьан! Батыр! Батыр! Шъхьакӏо къыдахыгъ! Гъэрым кӏитхъужьыгъ! Сыд пӏори къэхъугъэр? Ясон кӏитхъужьыгъ! Ащ Медее деӏагъ, деджагъ! Къапӏорэр сыд губгъэн? Ар сэ симыдэе къытишӏэна? Бо къэбар гухэкӏ, ау, зиусхьан, сынитӏумэ нафэу алъэгъугъ. Батыр! Елбэтэу шъушэс псынкӏэу! Язи, язи, шъушъхьамыс! Фэдиз ядыж! Ныбджэгъухэр шъукъакӏу, шъушэсы саушъукъы! Сыд, сикӏал, джы къэхъугъэр, куохьаур зэхьылӏагъэр? А тигуащ, о къысэмыупчӏ. А къытэхъулӏагъэр бо лъэпкъ шъхьакӏу. Сыд? Зыпкъ къикӏыгъэри уипхъу мыдаӏу. А сикӏал, мы къапӏорэр сыд емыкӏуа? А тигуащэу Гощэгъэшӏуагъ. Тыгухэр дахэкӏэ зыщэфыгъ. Ар нафэу сынитӏумэ алъэгъугъ. Зы ӏэмкӏэ Онэшитӏур ыӏыгъэу, адрэмкӏэ къэмэ ихыгъэ ыӏыгъэу гуӏэзэ Мэдэе чӏыунэ екӏолӏагъ. Еӏи сэхъури къыӏуидзыгъ. Апэкӏэ Джэсон ар къеджагъ, зэрэкӏатхъужьын фаери гуригъэӏуагъ. Ар ымыдэу Адышэс тхьамыкӏэ апэуцугъ, ау Мэдэе ащ дэжьым къэпсыкӏи, къамэмкӏэ еуи, Адышэсы хигъэфагъ. Ар сфэмыщаӏэу сэри сапежьагъ, ау шыбгъэмкӏэ къысаохи сыраутыгъ, етӏанэ шымэ зэрадзи, кӏатхъужьыгъ. А сыгу гощ, а чӏагъэ гощ, а тхьэ гущэр сэ къысэмыуи, а сыдэу типхъу тигъэунэхъуи! Тэ тпсэ пытзэ, тшъхьэр къышӏуихи. Чъагъэх ахэр бэрэ, чэщ шӏункӏым хэтхэу, гъозыр къапырихэу, Сафэр къашъхьащытэу, пачъыхьэм изыбгъукӏэ Батыр къыбгъодэтэу, мэз пчэным фэдэу шэу зытесхэр лъатэу, пыим кӏэмыхьашъухэу, пыир амыгъотэу. Етӏанэ ошӏэ-дэмышӏэ Батыр ащ къеджагъ, А зиусхьан, о куп, уары къэлъэгъуагъэх, мары джы тӏэкӏахьэ пэт. Ащ изы ӏэутӏэ купыр щишӏыгъ, сэмэгумкӏэ чъагъэхэм гъогур паупкӏыгъ, джабгъумкӏэ чъагъэхэм кӏуапӏэр къаухьагъ, адрэхэм шыуитӏур нэпкъым рафылӏагъ. Ау Мэдэе къэщынагъэп ыкӏи къэцыхагъэп, етхъуи Джэсон ишхомлакӏэ ыубытыгъ, шым ахауи нэпкъы зандэм фиузэнкӏыгъ, етӏупщыгъэу чъэзэ ащ епкӏэхи хым хэпкӏагъ. Къэгъаз, Мэдэе! Пачъыхьэр ащ еджагъ. Ау ыпхъу ар зэримышӏэщтыр нафэ хъугъэ. Ыӏощтыри ышӏэщтыри ымышӏэу пачъыхьэр ащ къыгъэнагъ, ыпсэ къыпиути онэгум ригъэпхъыхьагъ. Пачъыхьэм къехъулӏагъэм Батыр ыгу лъитагъ, псынкӏэу ишы хауи хым фиузэнкӏыгъ, Шъумыгъакӏох! Ар къызэджэкӏыгъ, шым зэрэтесэуи хым афыхэпкӏагъ. Пачъыхьэм изакъоу нэпкъым тет. Ыпхъу изекӏуакӏэ зыфихьыщтыр ышӏэрэп. Адыгагъи, хабзи бзыпхъи ащ хэлъыжьэп. Сыд ар къызыхэкӏырэр? Хъурэм еплъы, Мэдэе пстэуми апэ ит. Ащ ыуж кӏэкӏэу итэу Джэсоныр лъэкӏо. Есызэ мэгъуахъо, ӏэмыр еты, мэкуо. Къухьэм исхэм ар къызэхахы зыкъапхъуатэ. Гуӏэ-псыӏэу Джэсонэ Мэдэер ащ ареты, ащ лъыпытэу ежьыри а къухьэм зыредзэжьы. Гузэжъогъу ар хэт, пыир ащ къыкӏахьэ пэт. Батыр икуп ащ хесы, ау ошӏэ-дэмышӏэу Джысон игъусэхэм щэбзащэхэр ошъоу къатырапхъоу фежьэх, ащ лъыпытэу къухьэми кӏитхъужьынэу ежьэ. Ау адыгэ зэолӏхэм шыкъогъу зашӏыгъэу зэралъэкӏэу етӏупщыгъэу къухьэм екӏух, нэсых. Нэгъэпӏэпӏэгъукӏэ Батыр ащ нэси ашӏуипкӏагъ. ӏужъо къэуцухьагъэу урымхэр ащ къезаох, Пэдыс едэджи къэсыгъэх, Яу, ныбджэгъу, яу, укъызэкӏэмыкӏу, мары тэри тыкъэсыгъ. Гуих-псыихэу заохэу къухьэм ахэр къихьагъэх, бгъэшхъом фэдэу жьым щэфарзэх, пыим дэджэгух. Ахэр къылъэгъуи Джэсоны псынкӏэу къэчъагъ. Ау Батыр ащ гу лъити, ыпашъхьэ ипкӏагъ, лӏитӏум зызэрадзи зэзэоным даублагъ. Батыр лӏэбланэм Джэсоныр псынкӏэу ыуӏагъ, ау Мэдэе ар къылъэгъуи псынкӏэу къынэсыгъ, ишъхьэтехъо къышти лӏитӏум азыфагу къыридзагъ. Батыр адыгэ хабзэм къыубыти ичатэ чӏыпӏэм рилъхьажьыгъ, ау Джэсоныр ащ къемыплъэу къеуи кӏалэр къыуӏагъ. Кӏэлэ шӏагъор къябгъэукӏи, бэлахьыр зытефэн пшъэшъэ мыгъоу къыздимыкӏыжьын Тхьэм ыхьын. Адыгэлъ зыфэбгъэчъэн бзылъфыгъэп ар. Пачъыхьэм мэкӏэ дэдэу зэриӏожьыгъ. Етӏанэ кӏэзэзэу нэпкъыр зэпигъаджэу къэджагъ, Икъун, Батыр! Къэжъугъаз! Къухьэм зимыгъэсысэу зы чӏыпӏэ итыгъ, Батыр икупхэри зэкӏэ ихьэгъахэх арыти, Сыд пай аущтэу пӏора, зиусхьан, сыд къэхъугъ? аӏуагъ, ау къэжъугъаз сӏуагъэшъ, къэжъугъаз! Пачъыхьэм ӏэмырыр къытыжьыгъ. Лъэшэу ашӏоигъуаджэми, адыгэхэр ащ едэӏугъэх. Батыри игъусэхэри къухьэм къизэрэгъэпкӏыжьыгъэх. Мэдэе къадэхьащхызэ, гъогу къытехьажьыгъэх. Ашъхьэхэр шӏозыгъэу ахэр къэсыжьыгъэх. Синэфэу ситхьэлъэӏу, сыолъэӏу, типхъу мыдаӏо ышӏагъэ мыхъуным фыкӏэбгъэгъожьынкӏэ. Зэ ащ псаоу сыӏугъэплъэжьын, О-ой, мы къытэхъулӏагъэр сыдыя? Хъугъэ-шӏагъэу тэ тиӏагъэр, тыпсэм фэдэу зэдэтпӏугъэр хьабзы хъуи щыхэхьажьыгъ. Тэ тынапи тырихыгъ. Мыукӏытэу, мыгупшысэу, тэ тижъышъхьи къышъхьамысэу зы лӏы пае тибгынагъ, ежь ылъэпкъ ыхъожьыгъ. Ар фэшъуашэ ощ фэдэлӏым, гъашӏэм лъэпкъым фэпсэугъэм. Ау, зиусхьан, о улӏыпаг. Упачъыхь ыкӏи уадыг, арышъ, лӏыгъэ о зигъаӏ, ыгу кӏодыгъэ ямыгъаӏ. Джы фиты тыкъэпшӏымэ, зиусхьан, хасэр зэӏутхыни тиӏоф тшӏэн. Боу игъу, тхьамэтэ маф. Тӏыс. Адэ ащыгъум, зиусхьан, хасэр джы зэӏутэхы тӏон. Непэ тэ ӏофышхо тиӏ. Гухэкӏ, шъхьакӏо ыкӏи гомыӏу ӏофэу тызтегущыӏэщтыр. Быныр, ныбджэгъур е лъэпкъыр ащыщ тедгъэкӏон фае хъущт. Зыгу хэдгъэкӏыни къытхэкӏыщт, ащ хэкӏыпӏэнчъэу тышӏонагъ, а пшъэрылъыр тпшъэ къифагъ. Лъэпкъыр тыухъумэным пае ар зафэу, пытэу зетхьан фае. Пачъыхь унагъоу лъэпкъым ышъхьэм, лъэпкъым гъашӏэм шъхьащытыгъэм, ар дахэу, зафэу зезыщагъэм, цӏыфыгъэр, лӏыгъэр зишэпхъагъэм непэ мыхъун къехъулӏагъ. Умыс ӏапэр ащ фащэигъ, ар гухэкӏ, ау ӏофыр ащ нэсыгъ. Джащ пае тэ тыкъышъоджагъ, куп маф. Тхьамэтэ маф, мыемыкӏумэ. Гукӏэгъу сылъыхъоу сыкъэкӏуагъэп сэ. Джар гурыӏогъу тшӏымэ сшӏоигъу. Хъунба, зиусхьан, боу ар дэгъоу къыдгурэӏо. А шъхьакӏоу лъэпкъым къехъулӏагъэм пстэумкӏи лъэшэу тиутхыпкӏыгъ. Тизиусхьани идзэпщхэми ащ пае непэ тыкъяджагъ. Арышъ, джы ӏофыр зэхэтфын, етшӏэфыщтри къэдгъотын. Тэшӏэ, зиусхьан, шъо шъупшъыгъ. Гъогу къини шъутетыгъ, о гукъаоу непэ уиӏэри къыдгурэӏо зэрэхьылъэри, ари тлъэкӏымэ къыбдэтхьын, тӏэ къикӏыщтри къыфэтшӏэн. Ау хасэм хъугъэр ышӏэн фай, ӏофыр зафэу зэхифыным пай. Арышъ, джы а ӏофым къырыкӏуагъэм, лъэпкъым шъхьакӏоу къырахыгъэм нахь щыгъуазэ тэ тхэтмэ, хэзи хахъуи фимышӏэу къыӏомэ, хэку хасэми игуапэ хъун, ишӏуагъэ лъэпкъыми екӏын. Сыд, Хъутат, о зыгорэ угу римыхьы фэд? Тхьамэтэ маф! Тхьэм мафэу бэрэ тапэ урегъэт, ау о щэо-плӏао зэпыощышъ ущыт. Уфаемэ угу хэгъэкӏ-хэмыгъэкӏэу, сэ утшӏэжьырэпышъ сэгумэкӏы. Ныбджэгъушӏур сыоумысы фэд. Тэрэз! Тэрэз, Хъутат, ыӏорэр! Непэ о гъыбзэ къытфыхадз ыӏоу зи къыолъэӏугъэп. Зэфэныгъэм ныбджэгъу иӏэп. Ащ тепкъузэ о уихэбзагъ, ау непэ боу зызэблэпхъугъ, ухэмыукъу. Ар тыдэщтэп, хабзэр ӏэкӏыб одгъэшӏыщтэп. Сыд къэхъугъапэр, Нэпӏашъ? Ныбджэгъуныгъэм темыкъуз, ӏофыри шъхьэкӏэ зэпырымыгъаз. Тэ тапэ илъыр тшӏэнэу зы ӏоф, хэт шъхьакӏор тлъэпкъы къезыхыгъэр? Сыд джы ащ етшӏэн фаер? Мысэм дгъотымэ, фэдгъэгъу хъущтэп ащ, ныбджэгъу бын зэхэдз иӏэп. Арышъ, гущыӏэ бащэ тэмыгъэшӏэу, апэу мысэр зэтэжъугъэгъашӏэ. Тхьамэтэ маф. Тинахьыжъхэр, а зымкӏэ сешъугъаз. Сэщ нахьи Батыр ащ щыгъуаз. Ащ шъыпкъэ шъыпкъэу къышъуиӏон, сэ къыстешъухьэу сеуцолӏэн. Сизиусхьан, тинахьыжъхэр, шъо лӏыгъи хабзи шъуряшапхъ, Тхьэм шъощ фэдабэ къытфегъэхъу. Шъуипкӏыхь фэдиз сэ сиакъылэп. Сыныбжькӏи къыстефэу щытэп моущтэу шъуапашъхьэ сыкъихьаныр, тизиусхьан фэдэ лӏы сыумысыныр. Ащ сятэм фэдэу сэ сипӏугъ. Бэри сыдэзэуагъ, ащ сэ дзэпщэуи сыхидзыгъ. Ау джы шъыпкъэр къэсӏонэу къыстырилъхьагъ, лъэшэу чӏыпӏэ зэжъуи сыридзагъ. Шъыпкъэр нафэу зэкӏэми алъэгъугъ. Ар имыхэбзахэу мызэм къэцыхагъ, кӏэзэзэуи хы нэпкъым къытенагъ. Батыр, сидзэпщ, ар икъущтэп. Ащ фэдэ къабзэу тымышӏэ хъущтэп, сыд пай тизиусхьаным ӏэмыр къыти, къухьэм тыкъырищыжьыгъ? Зэ, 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 зыщыӏ, сикӏал, зыщыӏ. Мыщ нахьыжъи хабзи щыӏ. Фиты зягъэшӏи къэгущыӏ. Къысфэгъэгъу, тхьамэтэ маф, сыгу ащи сыхэукъуагъ. Сыд, зиусхьан, о ащ епӏуалӏэрэр? О куп маф, нахьыжъхэр, шъыпкъэ зэкӏэ тӏуми къаӏуагъэр. Сэ спхъу шъхьакӏо къытфэзышӏагъэр. Сэры язымыгъэшӏэжьыгъэр. Къухьэм тидзэлӏхэри къизыщыжьыгъэри сэры. Тихэсэлӏхэр, тшынахьыкӏэхэр, боу гукъау джы тэ зэхэтхыгъэр. Ау мысэр мысэшъ ащ ехьакӏ иӏэп. Арышъы, джы къашъуӏо ащ етпэсыщтыр, къаӏо Хъутат о ащ етшӏэн фаер. Нарт лӏыгъэр хэтмынэщтмэ, лъэпкъыр пытэу дгъэпсэущтмэ, рашӏэ хабзэр пачъыхьэми епшӏэщт. Тхьауегъэпсэу, Хъутат, ари хъун. Нэпӏашъ, о ащ сыд къепӏолӏэн? Сэ къэсӏощтыр, тхьамэтэ маф, шъыпкъэр шъыпкъэ, шъыпкъэр зафэ. Ежь пачъыхьэми тэ къытиӏуагъ, ежьыри ыпхъуи мысэхэшъ, нафэ. Пачъыхьэм непэ тэ къытиӏуагъ, гукӏэгъу лъыхъо мыщ ар къэкӏуагъэп. Ори, Пщымаф, непэ къытэпӏуагъ. Зэфагъэм зэхэдз иӏэ хъущтэп. Лъэпкъыр зафэу зетщэным пае мысэр мысэн, хыер хыен фае. Ащ гукӏэгъуи гужъи яӏоф хэлъэп. Ахэр зэфэныгъэм екӏущтхэп. Тэрэз! Тэрэз! Шъупыкӏ гукӏэгъум! Тефэукӏ мысэшъ, зиусхьан! Лӏыгъэ тхэлъэу тыщыӏэным пае Лъэпкъым пеорэр тыукӏын фае. Фаен ар хэти щэрэщ, орэпэчъахь, орэлъэпкъылӏ, орэпщ. А зиусхьан, а зиусхьан, къыохъулӏэгъапэр сыд? Узэраукӏыщтыр уигуапэ фэд. Сыда мыщ фэдизэу зэблэпхъугъ, тыууджэгъунэу сыд тэ къыотшӏагъэр? Уфаемэ щыс, зытэгъэумыс, ау укъыдэхьащхэу мыщ ущымыс. О пшъхьэ ууджэгъужьыгъэ пае лъэпкъыр гъогу пхэндж тепщэн фая? Ар тэ тфэшъуашэми о къыптефа? О куп маф, тинахьыжъхэр, сэ сызэрэмысэр къышъосӏогъах. Сэ сыд къыстефэрэм сыраз, ау упчӏэ лыехэмкӏэ сешъугъаз. Ныбджэгъухэр, шъумыхъыжъ, шъумыгумэкӏ. Зи шъоӏуагъэп, щэӏагъэ зыхэжъугъэлъ. Шъхьаджи ежь шӏотэрэзыр къерэӏу, ау мардж, хабзэкӏэ шъукъэгущыӏ. Пэзадэ, шӏоу укъытэдэӏушъ ущыс, ори мы ӏофым зыгорэ къепэс. Непэ зиӏоф тӏорэр тизиусхьан. Ащ сымыс зеӏом ар тшӏошъыгъо. Сыда пӏомэ шъыпкъэр ыӏо ихэбзагъ, ау ишъыпкъэныгъэ щыкӏэгъэ ин фишӏыгъ. Ащ мары Батыри Пэзадыси гу лъатагъ. А зы упчӏэ пчъагъэр къагъэтыгъ. Мы купым хъатэу къыридзагъ. Пачъыхьэм джэуап тэрэз къыритыгъэп. Ар мысэ тӏуи тетыубытагъ, ау мысэныгъэр сыдым къыхэкӏыгъ? Шъыпкъэр тшӏэным ар лъэшэу ищыкӏагъ. Ар къытапӏомэ хъунба, зиусхьан? Къытаӏу, зиусхьан! Къытаӏу, тэ тыолъэӏу! Къухьэм тыкъызкӏипщыжьыгъэр къыдгурыгъаӏу! Зэ, зэ, икъун куп, зэ зыкъэшъушӏэжь! Тызэрэадыгэри шъугу къэжъугъэкӏыжь! Боу гупшысэ псау Пэзад къэпӏуагъэр. Джары зэфагъи цӏыфыгъи зэпхыгъэр. Тхьамэтэ маф, мыемыкӏумэ. Емыкӏу хэлъэп, сикӏал. Къаӏо. Сэ къэсӏощтыр зиусхьаным фэгъэзагъ. Зиусхьан, сыолъэӏу мы зыр къытаӏу. Тыгуи хэмыгъэкӏ ыкӏи укъемыӏ. Ау тэ тшӏошъы хъурэп пыим уригъусэу о пшӏагъэр зыкӏэпшӏагъэр. Ар гукъэошхоу тэ непэ тиӏ, арышъ, плъэкӏыщтмэ, мардж, къытаӏу. Сыдэу сышӏобгъани, сэ тшӏагъэ мэхъуба спхъу ышӏагъэр. Ари шӏоу къызгурэӏо, зиусхьан. Ар бо гухэкӏ ыкӏи гукъэо ин, ау а гукъаом мыдрэ къелъэшэкӏы, ыгуи хегъэкӏы, ыгуи къыпщегъэкӏы. Арышъ, мы зымкӏэ сэ сыолъэӏу. Лъэпкъым пае шъыпкъэ дэдэр къаӏо. А сикӏал, шъукъызыфызэкӏэсщэжьыгъэр а шъугу хэкӏ къыжъугурымыӏуагъэр джы къышъосӏон. Ар къызхэсхыгъэр. Джы соным уезэонэу зыпэӏуодзэм, Мэдэем шъхьат техъо шъуаку къызыредзым о хабзэм зэриӏоу сэр пӏэм иплъхьажьыгъ. Ау адрэр къыуауи, укъигъэхъыртагъ. Плъэмэ уамыхьыжьэу о псым ухэфагъ, ар сынэкъум зитӏу зэкӏэ къэслъэгъугъ. Сэ спхъу оригъэукӏыгъэу къытшӏошӏыгъ. О куп маф, Батыр, ыкӏи Пэзад. Шъуиӏоф зехьэкӏэ зафэ, дэгъу дэд. Шъори сэри хъугъэр тыгу хэкӏыгъ. Ар тэ къытхэӏагъ. Ащ тиутыпкӏыгъ. Ау сэ спхъу лӏэгъахэу исхъухьагъ. Къыздимыкӏырэ Тхьэм ыхьыгъ. Шъоркӏи сэркӏи ар адыгэжьэп. Лъы фэдгъэчъэнэуи ащ фэшъошэжьэп. Ар урымы хъун ылъэкӏырэп, зыхэхьагъэми зыфагъэдэнэп. Бэ шӏэн, макӏэ шӏэн, зэ ар кӏэгъожьын, шъори ар шъулъэгъункӏи шъуӏотэжьын. Лъэпсым ыуаси ащ зэ ышӏэжьын. Тэ лъэу дгъэчъэщтри ежь тфигъэчъэжьын. Арышъ, шъхьакӏо шӏыжь, шъуемыжь шъосэӏо. А зыр къысфэшъушӏэжь. Сышъолъэӏу. Тхьауегъэпсэу, тизиусхьан. Теплъын, ари тӏэ къикӏыщтымэ къыфэтшӏэн. Джыри адыгэр уухъумэныр ары о уилъэӏу зыфакӏорэр. Оку, сыд ащ шъо ешъуӏуалӏэрэр? Тхьамэтэ маф ыкӏи ныбджэгъушӏухэр. Джы къышъосӏон мы ӏофым сэ къесӏуалӏэрэр. Зиусхьаныр тэ пачъыхьэу тфэхъужьыщтэп. Ау илъэӏу фэтшӏэным емыкӏу хэлъэп. Батыр, ори мы ӏофым зыгорэ къеӏуалӏ. Тхьамэтэ маф, мы емыкӏумэ сэ зиусхьаным лъэӏу фысиӏ. Лъэпкъым шъхьакӏор зэдыришъхьакӏу, ар сшӏэжьынэу урымым серэгъэх! Сикӏал, зыщыӏ, сыолъэӏу. Шышъхьэ блэкӏмэ, адыгэмэ аӏо, шыкӏэм улъымыбэнэжь. Ежь мыдэймэ шъхьакӏор къыфэжъугъэнэжь. Пшӏошъ гъэхъу. Илъэс заулэкӏэ ежь ышӏагъэр ыпщынэжьынкӏэ, ар зымыхъукӏэ, фит усэшӏы. Кӏори, узыфаер дэяшӏ. Зиусхьан, сэ сшӏоигъор къыосӏуагъ. Мыдэ тизиусхьани, тидзэпщ Батыри, мы хасэм щыулэурэ пстэухэмкӏи икъуни тӏуагъэ, икъуни зэхэтхыгъэ. Арышъ, ащ кӏэух етыным джы игъо хъугъэ. Арышъ, ащ сэ есӏуалӏэрэр джы къэсӏон. Зиусхьаным илъэӏур тэ фэтшӏэным, тишъхьакӏо тшӏэжьыным тыпэплъэным емыкӏу хэмылъэу сэ сеплъы, шъосэӏо. Ау, Къэрал, сыд ащ о къепӏуалӏэрэр? Тхьауегъэпсэу, тхьамэтэ маф. Тхьауегъэпсэу. Сэ къасӏомэ шӏоигъор ары. Джы нэсы тизиусхьан дгъэмысэщтыгъэ. Джы нафэ ащ ышӏагъэ зэкӏишӏагъэр. Джары джыри зыкӏелъэӏурэр. Спхъу пае адыгэлъ шъумыгъачъэ къытеӏо. Ар фэтшӏэным сэри игъо сэӏо. А тӏэкӏур фашӏэмэ сыд фэӏуагъ? Гуцэфэ нэпцӏыр тетэжъугъэхыжьи, джыри пэчъахьэу тижъугъаӏ. Ынапэ къабзэу тэжъугъэтхьакӏыжьи, тэ тлъэпкъ дахэу тфызэрихьан. Нахьыжъ лъапӏэхэр, ар шъумыӏо. Шъо шъуиӏо сэ сишӏэ, ау сэ пачъыхьэ сыхъужьыщтэп. Пачъыхьэр къэбзэ-лъэбзэн фае. Пачъыхь нэгъое сфызехьажьыщтэп. Сэ спхъу къытишӏагъэм пае. Ар зэ къызгурыжъугъаӏу. Ыкӏи сыкъызэхэшъушӏыкӏ. Ар тэ тиӏоф. Мозэ, мозэ, шъукъэдаӏу зэ, куп маф, куп заф. Зэхэтфынэу джы къэнагъэр хэку ӏоф. Сышъухэдаӏоу шъусӏорэр шъыпкъэ зафэ. Мысэр мысэ, дгъэпщынэныр ащ тефэ. Ау хабзэр ӏэпкъы-лъэпкъыр шъхьэм зэрещэ. Унагъуи лъэпкъи ащ фэдэшъ шъори шъошӏэ. Зыр зэпхыгъахэу титхьэ къыгъэхъугъ, адрэм зэзыпхын щхэпс горэ ищыкӏагъ. Зыр шъхьэр шӏопхымэ матӏэшъы мэшъужьы, адрэр шъхьэ имыӏэжьымэ зэхэтэкъожьы. Джары адыгэхэмкӏэ джы тызэолӏагъэр. Пачъыхьэр мысэшъ, тэ тетщынэу тэӏо, ау ары джы нэсы тлъэпкъы шъхьэу иӏагъэр. Ащ ычӏыпӏэ щхэпсэу джы тиӏэщтыр къашъуӏо. Къаӏо, Хъутат. Боу, Пщымаф, непэ ӏофыр зэпыощы. Пачъыхьэр цӏыфым ышъхьи фэогъадэ. Ар тетщмэ лъэпкъыр лӏэнэуи къеогъакӏы. Адэ плъэкӏыщтмэ сэ ар сэгъадэ. Пачъыхьи иӏагъэп тэ тлъэпкъы лъэпкъы зэхъум. Нарт гъэхъагъэхэр зыщигъахъэхэм. Пачъыхьэп, тэ тлъапсэр тиадыгабзэ. Адыгагъэр тэ тищхэпс, тихабзэ. Шӏоу щыӏэр зэкӏэ ащ тэ къытхелъхьэ. Лӏыгъэу тхэлъыр ащ тэ тыгу къырелъхьэ. Лъытэныгъэшхуи зэрэтегъэхы. Тилъэпкъи, тихэкуи пытэу джащ терепхы. Арышъ, адыгабзэр тэ тлъэпкъ ыпс. Адыгагъэр тызэзыпхырэ щхэпс. Уфаеми ныбджэгъу о пачъыхьэм деӏ, ау ар лӏэмэ тэ тпсэ хэкӏынэу къытэмыӏу. Ары, ары, ары. Ари гущыӏэ псау, Хъутат. Адэ ащыгъум джы ӏэидзэ тшӏын, нахьыбэм ыштэрэри унашъоу тштэн. Шъугу къэсэгъэкӏыжьы. Мыжъо фыжьыр пачъыхьэу зиусхьаныр къэдгъэнэщта? Мыжъо шӏуцӏэр зиусхьаныр тетщыным хэт фай, шъумыгузажъу, шъуегупшыс. Етэгъажьэ! Мо шъукъэкӏуатэх зэкӏэ! Мо шъукъакӏу! Шъо хъугъэр шъулъэгъугъэ. Тиадыгэ хабзэ укъуагъэ хъугъэ. Ау шъуегупшыс шъо, сыд хэгъэгуа е лӏэшӏэгъуа кӏэхэмрэ жъыхэмрэ азыфагу зэгурыӏоныгъэ зыдэлъыгъэр, зэшӏопырацэхэу зыщымытыгъэр? Е хэта зэгорэм икӏэлэгъум шӏулъэгъуныгъэм римыхьыжьагъэр, зилъ ныбжьыкӏэ къымыгъэжъуагъэр? Джары Мэдэе зыщыгугъугъэр, лъэпкъи хэгъэгуи зыкӏибгынагъэр, Джысон дежьэнри къызыхэкӏыгъэр. Ащ ищыӏакӏэ бэрэ дэхагъэ, зэкӏэсэ-зэфэгупсэхэу, къухьэр яджэнэтэу хым ахэр тетыгъэх, ау ыкӏэм-ыкӏэжьым чӏым техьажьыгъэх. Урымхэри чэфэу къапэгъокӏыгъэх, ащ хэтызэ Мэдэе шъао къыфэхъугъ. Бэмышӏэу етӏуанэри къыкӏэлъыкӏуагъ. Урым цӏэ дахэхэри афиусыгъэх. Ахэр нэр пӏэпахэу тӏури дэхагъэх. Мэдэе идэхагъэ инэщхэ-гущхагъэ, ишӏугъэ хигъахъоу, хьакӏэ къыфакӏомэ, адыгагъэкӏэ пэгъокӏэу, щыпс-пӏэстэ ӏэшӏукӏэ ыхьакӏэу, идэхагъэ нэщхэ-гущхагъэ ригъэбэкӏэу, Тхьагъэпцӏыгъэу, лӏым илӏыгъэ ариӏокӏэу, пачъыхьэгъур ащ нахь тефэу къыригъэкӏэу. Ау а пстэури урым пачъыхьым нагъэсыжьи, пачъыхьэгъур тырахыным ар тещыныхьи, губжыкӏаеу агъэгубжи, Джесони Медеи къырифыжьэхи, фыкӏаеу урымы къырифыгъэх, ашъхьэ рахьыжьэжьи, Коринтым ахэр екӏужьыгъэх. Сэ сфэшъуашэр нафэу згъотыгъэ. О зыщымыщым ущыщэу ныбжьи ухъущтэп. Ари сэ сшъхьэкӏэ дэгъоу сшӏэтагъ. Ар къызысаӏокӏэ шӏошъы хъущтыгъэп. Ау джы ащ ишъыпкъагъэ сэ тшӏагъ. Джы сэ сиуни сизэгъэжьырэп. Сикӏалэми сыгу атефэжьырэп. А сэ къысэхъулӏагъэм фэдэ шӏагъо къысэхъулӏэныр сыгуи къэкӏыгъэп. Силӏ аукӏи сӏуи сыгоу сыдеӏи ар Коринтым къэсщэжьыгъ. Ехъунэп мы пшӏэрэр ымыӏоу сэри ибыни ыбгыни хэхьажьыгъ. Сэшӏэ сэ джы Джесон зыдэщыӏэри. Пэчъахь Крионэу сэ ащ зезгъэӏагъэм ыпхъу къыщэнэу зэрэпылъыри. Ешӏэгъошӏу ныӏа ар сэщ фэдэ хымэм. Зи зышъхьащышъун зимыӏэ бзылъфыгъэм! А си Тхьэ, сыд фэдиз щэчын слъэкӏын? Чэщи мафи ащ сегупшысэ, сэгъы, шъхьакӏом сешхы, сегъэткӏу, сегъэгъу. Тхьароуэ, сэ ар къадэзгъэхъунэп. А къысэшӏагъэри афэзгъэгъунэп. Уимафэ шӏу, Медея. Сичӏыпӏэ уитыгъаемэ, зиусхьан, ар шӏуми еми пшӏэни. Ау о Коринтым урипэчъахь, уишӏугъо ыкӏи утетыгъ. Ары пакӏо, уипхъу инэчахь ябгъэтхэу зэхэсхыгъ. Джыри Медея убзэгу зэрэчан. Арышъ, сыкъызфэкӏуагъэр къыосӏон. Уихьатыркӏэ сихэку шъукъизгъэхьэгъагъ, ау джы ащ о уиикӏыжьыгъо къэсыгъ, арышъ, Коринтым ащ нахьыбэрэ уимысыжь, уикӏэлитӏу зыдищи, неущ мыщ икӏыжь, ащ нахьыбэрэ сэмыгъэлъэгъужь. Сыда джы къэхъугъапэр, зиусхьан, силъ тесхыжьынкӏэ уипхъу мэщына? Коринтыр! Коринтыр, Медея! Сэры зихэкур. Ащ къизгъэхьащт-изгъэкӏыжьыщтым сэры фитыр. Бзэджэ къысэмыпыдж, сихэку ащ нахьыбэрэ уимысыжь. А, си зиусхьан, а сыд ар озгъаӏорэр? Сэ сыбзылъфыгъ ыкӏи сысабыибын. Ошӏэ о сэ зи сиӏэп сшъхьэ зэсхьылӏэн, сыд пае ащ тетэу сепфыжьэн? Ори шъхьаихыгъэу къыосӏон. Сэ сыпщэщынэ. Ары, сыпщэщынэ о бзылъфыгъэ ябгэм, гужъэу спхъу фиуӏэм къыхэпхынышъ, зы мыхъун горэ ащ о епшӏэнкӏэ сэщынэ, спхъу закъо пӏэкӏэкӏодэнкӏэ. Зиусхьан, сыдэущтэу ар угу къэкӏыхи, семыгупшысэу ащ фэдэ пшӏэна, зиусхьан? Ари о сэ шӏошъы пфэгъэхъунэп, сэ спхъу, о уилӏы шӏу ылъэгъугъэм сыд пӏуагъэкӏи ар о фэбгъэгъунэп. Креон, сыд сэ мыхъунэу къыуатшӏагъэр? Къысэпшӏагъэр! Къысэпшӏагъэр арэп ӏофыр, къысэпшӏэшъущтыр ары щынагъор. О Медея удыӏазэу Тхьэм укъыгъэхъугъ. ӏэзэгъуби урыммэ ябгъэшӏагъ, сымаджэуи бгъэхъужьыгъэр макӏэп, ащкӏэ цӏэрыӏо мыщи ущыхъугъ, ахэр зэкӏэ тэ тымышӏэу щытэп, ау! О цӏыф уушхъуахьыни плъэкӏыщт сэ къысаӏуагъ, цӏыфмэ зэхахыгъэу, сэ спхъу уушхъуахьынэу пӏуагъ, арышъ, уфаемэ угу къысэгъабгъ, ар спхъу емышӏэзэ хэкум исфыщт. Креон, къысэмышӏ, ар сыолъэӏу. Уфаеми лъаӏу, ау сэ осэӏо зэкӏэсхьащтэп, сэ сӏуагъэр сиӏо. Унитӏукӏэ озгъэлъэгъумэ, зиусхьан. Сыд пӏуагъи? Сыд пӏуагъи? Сыда о сэбгъэлъэгъущтыр? Озгъэлъэгъущт уипхъу сыгу филъыр. Ар сыдэущтэу о пӏэ къикӏыщт? Умыщын, зиусхьан, лӏыгъэ тӏэкӏу зигъаӏ. Сэ сыбзылъфыгъэми зы тӏэкӏу къыздыщаӏ. Сэ о плъэгъу пшӏоигъу уипхъу фэтшӏырэр. Арышъ, зиусхьан, къеблагъ мо сиунэ. Хьа-хьа-хьа-хьау! Ари Ари пфэкӏэхэнэп, ащ сихьэуи, сихьэуи зыозгъэушхъуахьынэп, хьа. Дэгъу ащыгъум о моу щытыгу, сэ къыпфэсхьыни озгъэлъэгъущт, умыкӏыжь, зиусхьан, уемыжьэжь! О бзылъфыгъэр узэхэзышӏыкӏын мы дунэешхом къытекӏынэпщтын. Моу еплъ мыщ, зиусхьан, мыр нысэ джан, мыщ фэдэ иӏоу Урымым хэт исын? Шъыпкъэр пӏощтмэ, джанэр дэхэ дэд. Ащ нахь дахэ цӏыфи щыгъыгъэп ыкӏи ыдынэп. Адэ, Креон, мыр сэ о пхъу фэсэды. Мыр сыухмэ, сэ фиты сыкъэшӏ. Шӏухьафтынэу о пхъу фэсэгъэшӏ. Хьау, хьау, ащ уезгъэкӏокӏэнэп ар. Хьау, хьау. Дэгъу, дэгъу, сэшӏэ сэ цыхьэ къызэрэсфэмышӏырэр. Ари уфаемэ, зиусхьан, сэ сыкӏонэп. Ау мы нысэ джанэр сэ сисабыитӏу о пхъу фязгъэхьын. Аполло, Ахиллес, мо шъукъакӏу. Зиусхьан. Уимафэ шӏу, зиусхьан. Тхьэм шӏу елъэгъу. Мыр ащ ебгъэтмэ, ынэшӏуи къащыфэн, кӏалэми нэӏуасэ къафэхъун. Медея! А Медея, зи сицыхьэ птелъэп. Укъысфэрэзэнэуи сыфаеп, сыфаеп псапэуи къэсхьыщтым, ау джанэр кӏалэмэ спхъу фахьыным емыкӏу хэлъэп, ащ зи есӏолӏэнэп. Нэмыкӏ лъэӏу зи пфэсшӏэжьынэп. Медея, мы джэгур зэрэтекӏэу санэӏу икӏ, сихэку укъинэу Сэ сэбгъэгъэукӏ! Опсэу, зиусхьан! Опсэу, зиусхьан! ӏофыр мэхъу сызэрэфаеу. Джы Тхьэр къыздеӏэмэ, ори, уипхъуи, уимахълъэ хъурэ сэ силӏы дэгъуи нысащэ мы джанэм шъурыпэгэн. Кӏо, шъори шъукӏу, санэӏу шъуикӏ, ау чыжьэу шъуӏумыкӏ, сыкъышъуфэещт, шъукӏу. Медея! Медея! Джары цӏыфыгъэнчъэ хьэлъэпкъхэкӏыр. Сэри ибынхэри зыбгынэгъэ лӏыр садэжь къэкӏуагъ. Сыд ар зыфаер? Медея! Сыд бзэ мыгъуа пӏулъыр, Медея? Сыд бзэ мыгъуа? Сыд, Джысон, мыщ о укъэзыфыгъэр? О убз, уишэнышӏуагъ сыкъэзыфыгъэр. Шэнышӏу зызышӏынэу сыд? Щыгъэт! Джары, джары умыдаӏу! Тхьапшрэ зэ къыосӏуагъ, шэн зигъаӏ, зыщаӏ, мы хэгъэгум уисыным пае, ощ нахьышӏумэ къаӏорэм едэӏун фае, ау о удэӏуагъэп, удэӏуагъэп! Удэӏуагъэп! Джы пачъыхьэм ынаӏэ къызщыбгъэфэщт губжыгъае, ихэгъэгу сыригъэсыщтэп, ори сикӏалэхэри зэкӏэ сырифыщт! Сэшӏэ, сэшӏэ хэхэс ухъуныр ӏэшӏэхэп. Ащ къиныбэ щыпщэчын фае хъущт. Ащкӏи сыкъыпфэмыгъун лъэкӏырэп, ау сэ сыд гущэ къышъуфэтшӏэныр? Щыгъэт, укӏытэ зимыӏэ нэпэнчъ! Джары о цӏэу фэзгъотыгъэр, лӏыгъэнчъ. Шӏу сыплъэгъуи пӏуи, о тхьа пӏогъагъэ. Ощ пае сэ слъэпкъ дышъэ збгынагъэр. Пчъагъэрэ укӏыпи уисщэжьыгъ, ау сыд уасэ о шӏушӏэм о фэпшӏыгъ? Сэри уибыни тыбгыни ухэхьажьыгъ, джы сэ сыфэмыяхэр уигукӏэгъу. Сэ, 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 сэ. Сэ сыкъэзгъэнэжьыгъэр Тхьам ишӏушӏ, о ар пӏэ къикӏыгъэу зышӏомыгъэшӏ, Медея. А узфапӏорэм ыужы икӏ, сэ къыпфэсшӏагъэри о зэхэшӏыкӏ. ӏэлмэ уакъыхэкӏи, цӏыфмэ уакъыхэкӏыгъ. Мы хэкум укъачи унэ къэзгъэплъэжьыгъ, хэбзагъэм, зэфагъэм уащызгъэгъозагъ, ары пакӏошъ, мы хэкум цӏэрыӏо ущытшӏыгъ, сыд. Ау о уизэфагъ сэ сызыфэмыяхэр. Уичэрэм ифэшъуаш ащ ишапхъэр, арышъ, мардж. Псынкӏэу санэӏу икӏ! Икӏ санэӏу! Икӏ! Икӏ санэӏу! Узэкӏокӏыгъ, о Медея, узэкӏокӏыгъ! Дэгъу! Дэгъу, Джасон. Кӏо, унэм кӏожь. Мыр сэ сыухын фай. Мыр сыд? Ар зыфэсыдрэри о уинысакӏ. Адэ джаущтэу ӏоба, Медея, сэ мы факӏэрэр зыфакӏэрэр сэ къыосӏон. Пачъыхьэм ыкъохэр скъомэ ащыкӏын пай. Мы хэгъэгум лъэпсэ пытэ тиӏэу тыщыпсэуным пай, Медея. Кӏо, Джасон, кӏо. Унэм кӏожь. Джанэм идэхагъи нысакӏэм сфеӏожь. Кӏо, бащэрэ кӏасэр къызэмыгъаж. Джасон. Сыд? Мы зыр къысэӏожь. Сыд джыри узыфаер? Къысэӏожь зэ джэгур зежъугъэжьэщтыр. Зы сыхьат, зы сыхьаткӏэ едгъэжьэщт. Ащыгъум кӏалэхэр сэ ащ къэзгъэкӏощт. О ахэмэ унаӏэ атегъэт. Къызэрэнэсхэу джанэр нысэм рягъэт. Нэӏуаси фэшӏых. Ау бэрэ щымыгъэтых. Джанэр зэраӏихэу къегъэжьэжьыгъ. Нэчыхь тхыгъэмэ джанэр нысэм зыщегъалъ. Кӏо, кӏо, Джасон, кӏо. Уздежьэжьыгъэм кӏожь, пшӏэщтыр пшӏэгъахэшъ, уфыкӏэмыгъожь. Кӏо. ӏофыр мэхъу сызэрэфаеу. Аполло! Ахиллес! Моу шъукъакӏу! Шъукӏу, сикӏалэх. Мы нысэ джанэр псынкӏэу пэчъахь Креоным ыпхъу сфешъут. Ау бэрэ шъущымыт. Хабзэ зижъугъаӏ. Псынкӏэу шъукъэкӏожь. Шъукӏу. Сэ ӏоф къыжъудысиӏ. Медея! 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 О, Айджус, о ухьакӏэ дэд. Къеблагъ, ныбджэгъу. Уимафэ шӏу, Медея. Сыдэу ущыт? Дэгъу, Айджус, уезэгъыщт. Лъэӏу сиӏэу уадэжь сыкъэкӏуагъ. Ау сыд ащ фэдизэу унэкӏу джы зэхэуагъэр? Сэ ар боу сфэшъуашэу аущтэу хъугъэ. Сыда къэхъугъэр, Медея? Сыд уилажь, узышхырэ сыд гугъэ мыухыжь? Е, Айджыос, ар боу къэӏогъуай, ар боу гукъэо куу, гукъэо ӏай. Хэта ащ фэдиз къиныр къыозыхыгъэр? Сэ къыпфэсшӏэн щыӏэна, Медея? Опсэу, Айджыос, о лӏыгъэ уиӏ, арышъ, лъэгъунэу о уиӏэр къысаӏу. Бын сиӏэп, Медея, сшӏэрэп сшӏэщтыр. Сыда ащ пае садэжь укъэкӏуагъ? Сыолъэӏу, Медея, зыгорэ къысфашӏ. Мардж, сысэмэркъэу зышӏомыгъэшӏ. Сишъузрэ тыгумэкӏи тыхъугъ. Лъэшэу тӏумкӏи бын тиӏэмэ тшӏоигъу. Ощ пэмыкӏ къыддеӏэшъун зи щыӏэп. Ощ къыддеӏэшъун зи щыӏэп, Медея, ар къысфэпшӏэшъунэу щыта? О сыдыкӏэ сыкъэбгъэгугъэщт ащ пае? Сӏэ къикӏынэу къыпфэсымышӏэн зи щыӏэп, Медея. Ащыгъум, ащыгъум, жьы къапщэу опсэуфэ, бын къыпхэкӏэу ахэм уакӏыгъуфэ, непэ плъэгъурэр ренэу пӏотэжьыщт. Непэ уасӏорэри зэкӏэ къысфэпшӏэщт. Сыд пӏорэр, Пандион ӏушым ыкъо? Сэ, Медея, сыд пӏоми сыхьазыр. Армэ къысфаӏу. Сэ къыстефэрэр тшӏэн. О, Айджыос, мыры уиӏэзэгъур. Мафэм гъотӏуитӏу узыфэещтыр. Псым хэжъугъаткӏуи шъуешъу. Укъырихьылӏагъ, Айджыос. Зэхэсхырэр сыд сшӏагъ, Медея? Бын сиӏэ хъущтмэ сыбгъэунагъ. Сипачъыхьагъуи къэбгъэкӏэжьыгъ. Тхьауегъэпсэу, Медея, тхьауегъэпсэу. Джы къаӏо, къыстефэрэр сэ пфэсшӏэн. Зэгу, сикӏалэхэр къэкӏожьых. Машӏуа. Нысакӏэм иджанэ лъэшэу ыгу рихьыгъ, дахэу къытпэгъокӏыгъ, гушӏуагъэ, тяти бгъодэтэу фабэу щытыгъ, мыхэр сикӏалэх ыӏуи щхыпцӏыгъэ. Пачъыхь Криони ащ дэжьым къыӏухьагъ, ау ащ нахэ дэгъугъэп, ӏэягъэ. Пстэуми джанэм осэшхо фашӏыгъ. Тхьауегъэпсэу къаӏожьыгъ. Дэгъу, сикӏал. Ари блэкӏыгъ. Шъукӏу. Дахэм фэдэу унэм шъукӏожь. Къэбзэ-лъабзэу зышъутхьакӏи шъукъысаж. Цӏыфмэ шъузэраӏуплъэжьыщтыр мыр ауж. Хъун, тян. Ори узэпэш, Айджыус. Уигъогу маф. Уигъогу маф, Айджыус. Тхьашъуегъэпсэу, тхьашъуегъэпсэу, шъузэпэш кӏэлэ дышъэх. Зэпэш. Кӏэлэ шӏагъохэр уиӏэх, Медея. Бо къабзэх, пӏугъэх, Тхьэм къыпфегъэхъух. Ары. Ахэр сэ слъэпкъ ыхьыгъэх, яхабзэкӏи, лӏыгъэкӏи адыгэх. Сыдыкӏи сятэжъ фэдэ къабзэх. Айджыус, ныбджэгъу, джы уахътэр къэсыгъ. Уигущыӏэ игъэцэкӏэжьыгъуи хъугъэ. Арышъ, Креон пэчъахьыр о уиныбджэгъу, кӏори къаплъ, Айджыус. Ащ еджэгу джы ежьэгъу. Псынкӏэ зэгъэшӏэжь ащ щыхъурэр. А зыр Айджыус непэ къысфэшӏэжь. Бо къыпфэсшӏэн, Медея, бо къыпфэсшӏэн! Сэри сиӏоф сшӏэн. Цӏыфмэ агурымыӏоми, Тхьэм ышӏэн. Сибынхэр хэхэс ибэу къэзгъэнэшъущтэп. Арышъ, джы тшӏэщтыр сымышӏэ хъущтэп. Угу къыскӏэгъэгъуи, къысфэгъэгъу. А сэ къысэхъулӏагъэр сыд лажьэ мэхъу? Сикӏалэхэр къиным хэсхыжьыгъэх. Саӏугушӏозэ, уцым езгъэшъуагъэх. Къэощыжьыщтхэп. Зэпэлыдэжьхэу егъашӏэм чъыещтых. Медея! Мэшӏуае! Мэшӏуае, Медея! Сыд машӏуа зигугъу пшӏырэр? Дунаир машӏом дехьы. Сэ сынитӏукӏэ слъэгъугъэ ащ щыхъугъэр. Сэ джэгум сынэсыгъэхагъ ащыгъум. Джанэр щыгъэу нысэр къызэлъагъом, нурэм фэдэу зэпэлыдыщтыгъ. Ар пагэу зекӏоу джэгум къызыхахьэм, ащ идэхагъэ цӏыфмэ агъэшӏэгъуагъ, пстэури зы макъэкӏэ хигъэщэтыкӏыгъ. Креони пагэу ыбгъу бгъодэтыгъ, Джасони кӏэкӏэу къакӏэлъыкӏощтыгъ. Нысэм идэхагъэ гъэшӏэгъон дэдагъ. Къылъыкӏуатэ къэсми нахь дахэ хъу фэдагъ, ынэгуи иджани нахь къэлыдыщтыгъ. Етӏанэ нысэр гумэкӏэу къэкууагъ. Джанэр! Джанэм сесты, сятэ ыӏуи кӏыягъ. Кӏыизэ джанэр зыщитхъыжьи фежьагъ. Ау машӏор псынкӏэу джанэм къыкӏэнагъ. Зэкӏэм нысэр мэшӏо бзыим зэлъиштагъ. Ар зелъэгъум Креон ыпхъу кӏэлъежьагъ, машӏор ригъэкӏосэнэу фежьагъ. Ау ащи псынкӏэу мэшӏо бзыир къебэныгъ. Ащ апэкӏи лыгъэм унэр зэлъиштагъ. Джащтэу ар залъэгъум зэкӏэми кӏатхъужьыгъ, джащтэу Медея джэгур аухыгъ. Зы купи чыжьэкӏэ къаплъэу щытыгъ. Мары, мары мо плъэ мэшӏо бзэгур ошъогум дэбыбые. Адэ Джасон сыд ащ ришӏыхьагъ? Боу ари афэгуӏагъ, къалъычъыхьагъ, ау ащ зи къыщишӏыгъэу слъэгъугъэп. Дэгъу, Айджус, дэгъу. Зэпэфы. Мэхъу. Къакӏо. Къакӏоба. Ау укъэкӏощтым шӏу угу илъыщтэп. А сэшхоу пкъымкӏэ сыдэу ущыт? Хэти мыдэе зи фэзгъэкӏотэщтэп. Къысэт ар. Ари мыдэе хэти сэ фэсшӏэщтэп. Нэтӏая! Нэтӏая! Ащ фэдэ горэ зэрэпшӏэщтыр пшӏэн фэягъэ. О боу пшӏэн фэягъэ, бэ къыптенагъ. Сэ ощ пае слъэпкъ дышъэ збгынагъэ. Сыптегуӏыхьэу усӏыгъыгъ, узгъэшӏуагъ. Ау о сишӏулъэгъу лъэгукӏэтыны пшӏыгъэ. Ар зэрэсфэмыщэчыщтри къыосӏогъагъ, ау уцугъэп, угу къыскӏэугъэп. Угу джащ натӏэкӏэ уеутэкӏыгъ. Шӏу пшӏагъэмэ, си Джысон, зэгъэшӏэжь. Кӏо, кӏуи уикӏалэ нысэӏуплъэжь. Ахэмэ зыгорэ епшӏагъэуи? Сыда, Джысон, ащ о угъапэ хъугъа? Чъыягъэх. Къэбгъэущынхэу уафемыжь. Ау лыеу Джысон джы умыгъыжь. Пшӏэщтыр пшӏыгъахэшъ, уфыкӏэмыгъожь. Сикӏалэ, сикӏэлэ дышъэхэр! Ахэм яхьадашъхьэрэ иджыус. Ухъумэх. Уихэку шъэфэу хьажьыхи. Чӏэлъхьажьых. Лъэгъугъэр зэкӏэ ӏотэжь. Хэти сэ къыслъэрэмыхъужь. Узэхэщэ, Джыус. О сыд, сыд гъэшӏэгъона мы слъэгъугъэр? Сыд? Медея! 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 Сэ укъысфэлъэгъугъэр зэхэсшӏэрэп. Кӏо! Кӏо! Пшъхьэ ухыжь. Кӏо, Медея! Пшъхьэ ухыжь.